Evet, bu şöminemizi hatırlarsınız. Annem için yapmıştım. Fakat hiç planlamadığımız bir şey oldu. Ben bunun arabaya sığmayacak kadar büyük olduğunu düşünemedim. Anneme götürmek için aldım, aşağı indim. Arabaya sığdıramadım. Ne kapıdan ne bagajdan hiçbir yerden girmedi. Tabii bunu ikiye de bölemezsiniz, parçalayamazsınız da. O yüzden artık bu bende kaldı. Yapacak bir şey yok. Bunun için salonda bir yer açtım, böyle bir yer. Burada koltuk falan vardı, onları kaldırdım. Artık bu benim şöminem olacak. Yapacak bir şey yok. Annem için ayrı bir tane daha şömine yaptım. Şöyle göstereyim. İşte. Bu çok daha hani küçük, girilebilir bir şey oldu. Ama gerçi bu da benim arabaya girmez gibi geliyor. Bir araba tutacağım. Bir Doblo tarzı bir şey buldum bir yerden. Bunu bir Doblo'ya atacağım. Öyle götüreceğim. Yani bu enlemesine kısa ama boylamasına uzun. O yüzden bu da arabaya büyük ihtimalle şöyle girmez, yani kapıdan girmeyeceği için bunu böylesine Doblo'nun arkasına koymak lazım. Çok harika bir şey oldu. Bu boyama yapmadım bunu. Koçtaş'tan aldım bunları, tuğlaları. Gördüğünüz gibi alt kısımları da öyle. Hepsi yapıştırma, hazır tuğla. Yine bu karton kutulardan, şunlardan yapıştırarak yaptım bunu. Üzerinde kapladım böyle, gördüğünüz gibi. Harika bir şömine oldu. Şu orta kısma, şuraya ekran gelecek. Onların televizyonları küçük olduğu için onların boyutunda yaptım. Arkası boş zaten. Arkadan girecek ve oradan ateş görüntüsü olacak. Ama çok profesyonelce bir şey oldu. Çok güzel oldu bu. Yani keşke benimkileri de böyle yapsaymışım. Bakalım, bunu inşallah annemgile götüreceğiz. Başka videolarda, ilerleyen günlerde annemgile götürüp ortasına ekranı koyup ateşinin yandığı bir görüntüyü de belki inşallah paylaşırız sizinle. Yani yaptığım en iyi şömine bu oldu. Çok güzel oldu. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.